Lasi non abang ke ilitum mena mena adim aklong along kachingni petji pen chunning pon-iklo. Lapen lapu, hapu sa arni sodai te lapu atiffin do-ik lang yo, nanglitum. Kadokave ta vai kami an nang ta adim do-ik lang. Tangte puthot non abang ke ilitum sai angdeng le dengpon nang. Leaders mate chesong rapet asong japo sitame kevangji atum dolang, pavangbom lonang lapen kevangtang an atum sitame adim abang jongsi amasapso kesiksak dokok pulo tangte la angbong abang. Dak sitame kevangji aphansi pachini thuli thotlo. Lasi ilitum apor abang panahok nangnelo, ilitum a-leaders atum nangkeletang atum sitame penang an a-leaders atum dolo. Lapen pi apotsi pini ilitum ingni pon nangkok ma lapen pi apotsi pini labangso asai ilitum dengpon nangkok ma pulo tangte ilitum malomso pen apor anut kaprek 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 along pen sitame lamthe abang ilitum ringtum longpo. Lasi aphrangsi abang ke neli choro ingtung, alanglitum ke kevang helopik. Bonta alanglitum apor ateng pen thangnat choche junjepin pen nangkapaledun apot ke alanglitum aphan tini nangne. Lasi Jilangso non hetjong alanglitum ahavar aphan kagos avepin pen halabangso arni kedam arni masi eviction akagos pilo, laso arni masi eviction phitlo alanglitum aphan. Sita alanglitum mathalo Karbi Anglong ke chesongse pulo tangte kejok lang ape, lasi chesong nangkok. Ta pini